vigacchantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī. හිතන්නේ සම්භාවනීය මහත්වරුන්, රෝහණ මහත්වරු අතින් මේ අවස්ථාවේදී තුරන් රජයෙහි විදුලි ආලෝකය දැල්වීම සිදු කරනු ලැබුවා. නන්දෙසින් පැමිණි පින්වතුන්.